Yata verilmiş olan süper ismi öylesine diye düşünüyorsanız, bu yatın televizyon ya da marinalarda gördüklerimizin %99'undan çok daha farklı olduğunu özellikle belirtmemiz gerekiyor. Yatın sahipleri ise Rus milyarder çift Andriy ve Alexandra Melnichenko. Özelliklerine gelirsek, yat 121,92 metre uzunluğunda, 800 metrekarelik kapalı alana sahip yatta bir adet dev suite, disko ve 6 misafir suite'i bulunuyor. Hareket edip şekil değiştirebilen duvarlar sayesinde bu sayı artırılıp düşürülebiliyor. Toplantı salonu gerekirse oda tek tuşla oluşturulabiliyor. Tam 3 adet yüzme havuzu var. Bunlardan birinin tavanı cam ve aşağıdaki diskoyu görüyor. Bu lüks gemicik 14 misafiri aynı anda barındırabiliyor. Fiyatına gelirsek, 323 milyon dolar. Yani bu aralar 3.40 TL civarında dolaşan doların TL'ye karşılığı ile yaklaşık 1 milyar 98 milyon. Şu an için bir konsept olan Epiphany, üretim için hazır ve sipariş bekliyor. 130 metre uzunluğundaki yatın tasarımcısı Andrew Waugh hiçbir şeyi es geçmemiş. Yatın sahipleri için özel bir güverte bile koyulmuş. Misafirler VIP güvertede eğlenirken ev sahibi burada kişiye özel jacuzzi, sinema ve spasında kendine vakit ayırabilecek. Andrew Waugh kendisine yatı alacak müşteri getirene 1/1000 oranında komisyon vereceğini açıklamış. 600 milyon dolar yani 2 milyar 40 milyon TL'lik etiketin 1/1000'i ise Türk lirası ile 2 milyon liranın üstünde bir rakama tekabül ediyor. Shaday'ın tasarımı açıklandığında potansiyel alıcıların tabiri caizse dibini düşürmüş. Tasarımcı İtalyan Gabriele Teruzzi tasarımı tamamen insan ihtiyaçlarına göre yaptığını belirtmiş. Sonuçta piramitleri ya da gökdelenleri andıran süper bir konsept çıkmış ortaya. Tasarımda 38 metre yüksekliğe bar, yemek salonu ve havuz konulmuş. Alıcısına güzel bir manzara karşısında zirvede olmanın ne anlama geldiğini hissettireceğine hiç şüphe yok. Fiyatı açıklanmayan yatın ekstra özelliklerine göre 250 ile 400 milyon dolar arasında değişen rakamlarla satışa sunulması bekleniyor. Maltese Falcon, lüks bir yatla yarış teknesinin karışımı olarak üretilmiş ancak tasarımda asıl ilham alınan şey 19. yüzyıl gemileri. Enerji tasarrufuna ve görselliğe katkıda bulunan yelken direklerinin hepsi tek bir kişi tarafından yardım almadan kontrol edilebiliyor. Özelliklerine gelirsek, uzunluğu 88 metre, 12 kişiyi ağırlayabilecek 6 misafir odası var. Minyatür bir deniz oyuncağı cenneti olan Maltese Falcon'da jet ski, dalga kuşucu, su altı skuturu gibi birçok malzeme de yolcuları eğlendirmek için hazır bekliyor. Eğer yüzlerce milyon dolar ödeyecek kadar değil ama bir haftalık kiralama için 400 bin dolar ödeyecek kadar zenginseniz, arkadaşlarınıza bir hafta boyunca hava atabilirsiniz. Son bir bilgi, Maltese Falcon ilk sahibi Tom Perkins için İstanbul Tuzla'da üretilmiştir. Dünyanın en uçuk yatları arasında olan The Streets of Monaco'nun fiyat etiketi tam 1,1 milyar dolar, yani 3,74 milyar Türk lirası. Adından da anlaşılacağı üzere gemide Monaco'da bulunan ünlü mekanların replikaları bulunuyor. Bunlardan bazıları Monte Carlo gazinosu, Monte Carlo yarış pisti ve Otel de Paris. Milyarderlerin oyun alanı olan gemide kendi giyinme odası, banyosu ve balkonu olan 7 misafir odası bulunuyor. Gemideki en büyük suite 1600 metrekare alana sahip ve 3 katlı. Yüzen şehirde Streets of Monaco'nun tek eksiği ise sahibi. Çünkü bir yata o parayı verecek bir baba yiğit çıkmamış daha ortaya. Azzam isimli yat 2013 yılında Roman Abramovich'in 163,5 metrelik yatını geçerek 180 metre ile şimdiye kadar yapılmış en büyük yat olarak tarihe geçmiştir. Azzam'ın sahibi ise Birleşik Arap Emirlikleri Başkanı Halife bin Zayed El Nahyan'dır. Bin Zayed bir tehlike anında hemen uzaklaşabilmek için Azzam'ı yine dünyanın en hızlı yatlarından biri haline getirmiş. Ayrıca yat gelişmiş bir kendini savunma sistemine sahipken Bin Zayed'in odasının yine dışarıdan bağımsız çalışan otomatik bir savunma sistemi bulunuyor. Bu yüzden kendisine paranoyak gözüyle bakılan El Nahyan, Azzam için tam 650 milyon dolar ödemiş. Burada şunu da sormadan geçmeyelim.
Ülkesine yalnızca 2 saat uzaklıktaki birçok Afrikalı ülke açlıktan kırılırken Müslüman kardeşlerine yardım etmek yerine 2 milyar 210 milyon Türk lirası değerinde bir yat almanın Müslümanlıktaki yeri nedir acaba? Farklı tasarımı ile dikkat çeken Cez'in tasarımında sıvıların davranış biçimi ve sualtı ekosisteminden ilham alınmış. Ayrıca Cez, ünlü tasarımcı Zaha Hadid tarafından tasarlanmış 5 yattan ilkidir. 128 metre uzunluğunda tasarlanan yatın üretilmesi ise o kadar kolay değil. Çünkü tasarımı eşsiz olduğu kadar eşsiz bir teknik çalışma gerektiriyor. Yüzlerce metre yüksekliğinde acayip şekilli binalar diken mühendisler bunu da aşacaklardır. Asıl soru, 1 milyar dolara yakın bir fiyatla satışa sunulması beklenen Cez kendine alıcı bulabilecek mi? Skyback, süper bir yattan çok yolcu gemisine benziyor çünkü gemide 10 misafiri ağırlayabilecek 6 güverte ve 25 personeli barındıracak büyüklükte yatakhane bulunuyor. 80 metre uzunluğundaki yatta spa, fitness ve sinemada unutulmamış. Gerektiğinde havuzunun üstünü kapatabiliyor, gerektiğinde havuzu bir helikopter pistine dönüştürebiliyor veya bunları ortadan kaldırıp bir kokteyl alanı oluşturabiliyor. Tropikal adalar hep çok güzeldir fakat gidebilmek için genellikle saatlerce süren uçuşlara katlanmak gerekir. Fakat parası yeteni bu sıkıntıdan kurtaracak. Yüzen tropik ada şeklinde bir gemi tasarlanmış. The Streets of Monaco'yu tasarlayan şirketin diğer bir ürünü olan bu süper yatta ismiyle paralel olarak tropikal ada öğeleri bulunuyor. Ana suiti bir volkanın tepesine yerleştirilmiş, hatta üstünden bir şelale akıyor. Diğer odalar ise havuzun etrafına konumlandırılmış. Eğer yattakiler denize daha yakın olmak isterlerse bunun için kullanabilecekleri küçük adacıklar bile düşünülmüş. History Supreme 35 metrelik boyu ile dünyanın en büyük yatları arasında değil ama boyutlarının küçüklüğü fiyatını hiç etkilemiyor. Bu yatta yaklaşık 110 kilogram ağırlığında değerli taş ve metal kullanılmış. Ayrıca yatak odasında gerçek meteordan yapılmış bir duvar ve gerçek T-Rex kemiklerinden yapılmış bir dinozor heykeli bile var. Bunların üstüne tamamlayıcı olarak yatın içi, masadan çatal bıçaklara, merdivenlerden, güvertenin kendisine kadar tamamen altınla kaplanmış. History Supreme 4,5 milyar dolarlık fiyatı ile şu anda dünyanın en pahalı yatı. Alıcısının ismi ise sır gibi saklanıyor. Söylentiler alıcının Malezyalı süper zengin bir iş adamı olduğu yönünde. Yani birçok ülkenin yıllık gelirinden bile daha fazla olan parayı bir yata ödeyebilecek insanlar var bu dünyada.